Кылиз ар элькунмы понна узыр вал пӧртэм крезьгуро, культурая ӵектосъёсын. Тодамы ваём тани Чайковскийлы сӥзем крезьгуро фестивалез, крезьгуръя колледжлы 80 ар тырмонэз сӥё-дано пусйимы. Иж-Женева проект Надежда Уткиналэн, «Театральная весна», кудӥз ортчылэ котькуд тулыс. Ну, тон, Света, гужемез тодад вайиськод, нош гужем культура удыс чапак, ну, чусоме. Шутэтске, чусоме шуыны луоз, ну, сӥзьыл, тани выль сезон кутске, выль ӵектосъёс, выль малпанъёс, вот ваньмыз зэмзэ но улӟе кадь, соин ик мон сӥзьылэз туж гажасько. Маин паймытыны чакла учкисьёсты, шаерамы улӥсьёсты Светлана Ручкина, кырӟась но продюсер, тодом аслэсьтыз, туннэ Светлана ми дорын куноын. Ӟечбур. Ой. Вот нырысетӥез ик ӵектосэд сярысь мон тодӥсько кадь потӥсько, ӝоген тани, 25-тӥ куарусёнэ, шонергес верано ке, Ижкарысь галерея, «Грифон». «Грифон» галерея. Адӟытон залын тынад концертэд, тынад радъям концерт ортчоз. Вот мар концерт со, мар ӵектос со? Ну, мон ӧй верасал, что со мынам концертэ шуыса. Ну, просто мон, кичӧлтӥсез тон. Ну, радъясез кичӧлтӥсез. Радъясез мон кутски со борды, шуод-а, мар-а. Со сыӵе благотворительный концерт, куке но ӝытазе, куке но арнянуналэ, и тӥляд ог кык арня талэсь азьло мон пуки вал и кутски вал малпаськыны, кызьы мыным кулэ вордскем нуналме пусйыны. Мынам потэ вал туж пусъеме кызьы ке но, ну, тунсыко мед луоз шуыса. Тынад вордскем нуналэд? Матэктэ. 25-тӥ как раз куарусёнэ мынам вордскем нуналэ. Вот, но Грифон галерея мыным шуизы, ну, потэ ке тынад лэсьтэмед мае ке но, ну, эшъёстэ ӧтемед ке потэ, ну, ми тыныд сётом та галереямес. И мон малпай, а малы мон так гинэ быдто со дырзэс но, ну, мынам эшъёсы но вуозы, ну, ми пуком отын, и мар собере, ну, тырмоз мыным кӧня ке но, одӥг арлы бадӟымгес луо, и всё. Собере мар ке но интернетэ пыри, но учкисько зэмос удмурт веме сярысь и мультик сярысь, собере малпай, а малы бон ми ум лэсьтӥське сыӵе кыӵе ке но концертъёс, ум радъяське, кытын быгатысалмы уксё люканы кыӵе ке но умой-умой ужрадлы. Ну, ӧй тӧд, ну, тӥни мультиклы, яке, Чапак со малпан лэптэмын вал соку ведь. И мон малпай, что ваньмыз тупаз тазьы. Мон малпай, сомында милям али егит артистъёс, кудъёс мыным кельшо, и соос аспӧртэмлыкоесь сыӵеесь, но соослы туж ик ӧвӧл инты, луонлык возьматыны асьсэдзыс. И гожтӥ Элялы, шуи, что вот 25-тӥ числое быгатод-а лыктыны? Со шуэ, быгато. Ну, всё, собственно, собере кутски гожтыны страницаям, контактам гожтӥ но, всё, ваньмыз озьы ик пӧрмиз. Вазиськизы? Вазиськизы. Ну, нырысь ик вазиськиз Вероника Ваулина. Вот, и со шуиз, мынам потэ пыреме, кызьы мон быгатысал юрттыны. Вот, но собере Таня Тихонова но и мукетъёсыз но кутскизы. Мон валай, отын люкам коньдон чапак мультфильм поттонлы, удмурт мультфильмъёс лэсьтонлы мыноз шуыса. Нош учкисьёс люкаськозы-а, кызьы малпаськод? Малпасько, люкаськозы. Но оскисько, что всё-таки туж ик ӵем сыӵе концертъёс уг ортчытъясько, но мон валасько, что аудитория луоз дыр сыӵе егитгес кин, ну, мӧйыосыз, мон малпасько, продвинутыйёсыз лыктозы. Озьыгес. Егитъёсты дурбасьтӥсьёсыз. Ну, озьы. Со сяна, удмурт нылпиос понна, шуом, сюлмаськись анай-атайёс но, песянай-песятайёс но, оскисько, нылпиос но вуозы. Мынам потэ, мед нылпиос но мед одно ик вуозы, мед адӟозы али кыӵе пӧртэм-пӧртэм милям ӧръёсъя культурамы азьланьтӥське. Уката ик тани пиналъёс учкыны но быгатозы, асьсэдыз но кытын ке но эскерыны. Озьы, озьы. Но малпасько, ми отчы пуктом ай сыӵе всякий инструментъёс, и крезьгуро инструмент. Крезьгуро инструментъёс, и мед соос быгатысалзы, пока кин ке но кырӟа, соослы юрттыны. Алигес бертӥсько доре, гитараен чал-чал сылэ-сылэ, сэргин учкисько, нокин но дорын ӧвӧл, гитара кылӥське. Пие оскалтэ шудыны. Вот отын сыӵе луонлыксы луоз пиналъёслэн асьсэды эскерыны, Струнаосын кыӵе инструментъёс луозы отын? Ну, малпасько, кыӵе ке но сыӵе барабанъёс, кыӵе ке но сыӵе перкуссия в основном, вот. А эшшо кинъёс луозы? Эшшо, ну, луоз Ваня Белослудцев, Аня Камали, Эля Панченко сярысь верай вал ини, но луозы Камали студиысь нылпиос. Женя Баранов, зависла. Но мукетъёсыз, о. Но мыным туж кельше, что Ксюша Касаткина но пыриськоз шуыса. Ну, кытысь ми быгатысалмы на ай кылыны, кызьы со скрипкаен шудэ. И вообще, туж ик ӵем сыӵе луонлык ӧвӧл кытчы ке но вуыны но кылыны, кызьы скрипка шудэ. А татын нылпиос быгатозы улэпен кылзыны скрипкаез. Ну, слушай, она, пиналъёслы но со мылкыд сётоз, тани учкисьёс вань, дунъясьёс вань, ужано шуыса бордад. Балалайщик кулэ ӧвӧл-а? Вань-а тӥляд? Бон мед лыктоз. Ну и со зэм ик, ку валаськод, что тынад ужед кинлы ке но кулэ, тон кутскиськод мукет сямен ини учкыны со шоры. Ну, со ик, может, Ксюша кутскоз малпаськыны, а со уг тунсыко так-то, удмуртъёслы со кулэ луись маке. Может, со кыӵе ке но группа кылдоз, кин тодэ. Нош зэмзэ но вераса, Света, тани балалайкаен шудӥсез ӵектӥзы ни тыныд, мукетъёсызлэн но мылкыдзы ӝутӥськиз ке, ну, асьсэды возьматыны та концертын вань на луонлыксы, яке тӥляд со... Ну, зэмзэ ке вераса, али ини программа дась ини, но, ну, азьлане солэн луоз, дыр? Оскисько, луоз шуыса, оскисько. Ну, кутскемен быдэс мультик луоз тырмы, дыр, уксё. Озьы, уз тырмы, дыр. Малпасько, что луоз эшшо кыӵе ке но концерт, луозы мукет ини кыӵе ке но артистъёс, но, адӟем карыса Светалэсь, кин ке но озьы ик басьтӥськоз. Но мынам туж потэ эстафетаме сётэме ог куинь адямилы, кин яке азьланьтоз, яке кыӵе ке но специальный концерт радъялоз, яке, может, солэн кыӵе ке но мукет луонлыкез вань. Вот, но мон али ай кулэ туж умой малпаськыны, кинлы сётыны, малы ке шуоно, мынам потэ, мед со паськытгес луоз, ну, сяме мед вӧлмоз, мед вӧлмоз. Ну, мынам, вот точно тодӥсько, что Аннушка Плотниковалы сёто. Малы ке шуоно, мон соин верасько, кытчы пыроз, о. Вот. Но собере мынам туж потэ кыӵе ке но ӟуч группалы сётыны эстафетаме. Малпасько, что мед соос но кыӵе ке но, мар ай, пытьызэс кельтозы, а? Озьы. Ярам, коньдон люкан. Ага, коньдон люкаськоз, собере кин лэсьтоз со мультфильмез, кытчы со, кинэн кутӥськоз уксё? Ой, со сярысь, вот мон сёто уксёме Саша Бикузинлы. Со басьтӥськиз радъян борды. Со кассир, о. Ну, кызьы мон валасько, кызьы али ваньмыз сыӵе радъямын, со кассир. Но ми вераським вал как раз радио пыр, но кызьы мон валай, али туж ик тодмо ӧвӧл на, кытын лэсьтозы со мультфильмез. Мынэ утчан уж. Ну, в общем, али фонд люкаське. Но туж туртто лэсьтыны Союзмультфильмын. Та проект сярысь вераським, тынад азьланяз эшшо ведь кык нунал ортчыса мукетыз бадӟым проект. Со даже не кык нунал, со мукет нуналэ. Мукет нуналаз луэ ни, а? Мукет нуналаз, о, туала. 26-27 числое. 26-27 числое. Луоз «Туала фест». Но со тоже туж тунсыко ужрад. Куке но Петрозаводске ми ветлӥм вал ай ог куинь-ньыль ар талэсь азьло. И отын вал сыӵе фестиваль, со нимаське вал Karjalan Faces. Но отчы пыриськизы пӧртэм интыосысь финн-угор сыӵе группаос. Но ми но отчы вуим. И отысь мон адӟи «Саттума» группа сыӵе. Туж тунсыко, мыным туж кельшиз, кызьы соос шудо, и сыӵе, ну, татын, ну, Ижевскын сыӵе группаос ӧвӧл. Соос пӧртэм-пӧртэм инструментъёсын шудо, скрипкаос но вань. И кызьы ке но со туж сыӵе, ну, мон верасал, кантри стилен, дыр, со кызьы ке но герӟаське вашкалазэ но туалазэ. Озьы. Но туж тунсыко кылзӥськыны соосыз. Соос Америкаын но вал, Европатӥ но ветлӥзы, кытӥ но ӧз ветлэ, но туж тунсыко группа. И весь милям потэ вал, мед соос татчы быгатысалзы вуыны шуыса. И вот Кулэ всё-таки кыӵе ке но мечта, малпан, но со быдэсме, просто кулэ возьманы, ку со быдэсмоз. И вот али ньыль ар ортчыса со быдэсме, но мон туж шумпотӥсько, что соос вуо татчы. Ну, мынам тодэмея, Светлана, тани та «Туала фест», со ведь лэсьтӥське «Культура России» федерал программа улсын, о, ведь отысь грантъя. Соин ик со сыӵе бадӟым ужрад. Со туж бадӟым ужрад, но соин ик ӧтемын туж умой артистъёс. Ми быръимы Эстониысь, Карелиысь, Мордовиысь но, ну, Удмуртиысь. Финн-угор улосъёсысь. Финн-угор улосъёсысь, но эшшо туж тунсыкоез маиз вань со фестивальын, 27-тӥ числое ӵукна радъяськоз круглый стол, и как раз таки вераськом пӧртэм проблемаос сярысь, финн-угор крезьгуро дуннеын кылдэм югдур. Югдур сярысь, о. Югдур сярысь, о, кызьы улыны сыӵе али куронъя, кызьы али пӧртэм-пӧртэм крезьгуръёс азьланьтӥсько. Финн-угор шӧмзэс ыштытэк, кызьы быгато азинскыны. Ну, озьыгес но, и кызьы али пӧртэм коллективъёс развивасько. Ага. Вот, но эшшо со фестивальмы Ижын гинэ уз луы, шулдыр ӝытъёс мынозы но, кызьы ай, концертсы луоз специальный, ёросъёсын со фестивален ӵош. Вот тынад аслад но туж тунсыко концертэд вал, кылем концерт сезонэ вал, кылем. Декабрь. Silent Гур но отын вал, ведь, ну, оркестр. Оркестр. Азьланяз вань на малпанэд таӵе ужрадъёс пӧртэм? Ну, со мыным туж кельше, мае ке но выльзэ утчаны, асме но мон, мар ай, выль сямен учкисько ас шоры. Но зэмзэ ке вераса, уг тодӥськы даже, кыӵе ай мынам. Мар ке но шедьто, шуо. Ну, мае ке но шедьто. Но кырӟанъёс гожъясько дыр ук? Ну, гожъясько. Гожъясько, но всё равно со понна сомында кулэ уксё, и куддыръя малпаськиськод, мон так, ну, кадь, сыӵе благотворительностен вырисько тазьы. Ну, кырӟан гожтӥськод, всё равно туртӥськод лэсьтыны кызьы ке но, маиз ӧй вал на ай. Мынам, ну, медам луы мыным возьыт со понна. Соин ик мынам потэ ваньзэ качественной лэсьтэме но. Лучше меньше, чем лучше, шуиз вал Владимир Ильич Ленин. Но мон валасько, что со удмурт калыклы огшоры, ну, просто кин быгатысал вуыны мынам концертам, туж ик кулэ ӧвӧл. Ну, соослы мукетгес крезьгур кельше али, вот. Но мон туртӥсько лэсьтыны сыӵе крезьгур, мед со кельшоз ӟучлы но, удмуртлы но, неважно кинлы. Со, в общем-то, мед со луоз мировой крезьгур. Озьыгес. Тани мыным туж кельшиз, меӵак эфирын вераськыкумы жингыртӥз воргорон. Мон дась счёттэс вае, мон дась мультфильмлы но уксёме отчы сётыны, клипъёс кылдытыны но уксёме отчы сётыны. Вот калык фонд малы кылдытонтэм? Вот та кичӧлтон бордысь сыӵе бадӟым малпан ӧвӧл. Зэмзэ ке вераса, мон пуки вал, ну, собере как раз мон пуки вал малпаськыса, а малы милям ӧвӧл сыӵе кыӵе ке но фонд, кытчы ваньзы быгатысалзы, ну, толэзе тырыны ог, ну, 100 манет. Каждый толэзь тырыськод 100 манет, со удмурт фонд. Культураез азинтонъя удмурт калык фонд. Вот, но собере вань кыӵе ке но адямиос, ну, кин ай, кинлы совет, и соос малпасько, а может, уксёмес татчы яке татчы кутом. Кыӵе ке но проектъёс гожтӥськод отчы, но, ну, та уксё. Ну, собере конкурсъёс радъяны луоз ини. Ну, озьы. Коньдонэз кутыны, шуом. Вот, но ваньзы тодозы, что со уксё кытчы ке но умой интые мынэ ини. Кинлэн ке но карман, кисыяз. Эшшо одӥгез ӵектос вордӥськиз шуыны быгатӥськом тани тазьы. Ялтас вераськом, я. Мынам но сӥземе потэ, тынэсьтыд адӟем карыса, мукет артистъёсмы, кырӟасьёсмы но, оло, кырӟасьёс гинэ ӧвӧл, художникъёс, суредасьёс но, тазьы ик ужрад кыӵе ке но мед малпалозы, ну, культурамес, удмурт культурамес туалазэ азинтонэ мед пыриськозы. Мед озьы луысал.